Nonii. Tere õhtust kõigile siin olijatele. On rõõm siis alustada taas mõnusalt siin sisse seades informatsiooni jagamisega teile väga põneva tehnoloogia osas, nimelt siis Skyway tehnoloogia osas, mis on siis teise tasandi eelpingestatud trossrööbas tehnoloogia. Ja tegelikult ütleme selle tehnoloogia alg ideed on juba enam kui 40 aastat tagasi siis sündinud ja sündinud sellise inimese nagu doktor Anatoli Junitski siis peas, kes toona juba ta on siis Valgevene teadlane ja insener ja väga paljud erinevate on annud välja väga palju erinevaid siis raamatuid, teoseid, oma hästi palju patente siis nii-öelda kogu Skyway tehnoloogia ja 40 aastat tagasi siis hakkas ta nagu aru saama, et ühesõnaga meil on vaja ühel hetkel kolida teisele tasandile. Ja tänase webinari jooksul ma siis teile näitangi, miks on Skyway siin, et jääda. Peamiselt 7 põhjust olen välja toonud, samuti kirjeldan siis selle tehnoloogia sükseid aspekte ja näitan loomulikult pilte, mis on tehtud, räägin seda kõike juurde, ehk siis ka sellistest viimastest põnevatest uudistest. Aga mina ise olen siis Mihkel Liivakant, olen pärit Tartust ja Skyway investor ja eestkõneleja olnud siis juba pikki aastaid. Ehk siis teema on minule täiesti tuttav, kodune, olen sellega palju tegelenud isegi siis viinud läbi uurimustöö ülikoolis. Just nimelt siis Skyway raames ja võrdlesin teda siis teiste alternatiivsete tehnoloogiatega. Nagu tram näiteks ja maaglev ja siis monorail. Et kõigi nendega sain ja siis nii-öelda võrrelda. Ja kaitsesin selle töö indele A, ehk siis nii-öelda kõige kõrgem inne. Et läks kenasti. Ja oli selline teaduslik uuring, ikkagi teaduslikud artiklid, kõik niimoodi, mis vähegi oli leitav, ülikooli lõputööd ja nii-öelda kõik sealt seal kajastatud ja tegelikult oli see hästi põnev, et endalegi ja teistele kuulajatele samuti. Aga Skyway poolt veel nii palju, et olen siis, meil üldse Skyways on siis kaks demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskust, kus siis toimub välja arendamine, tehnoloogia testimine, ehk siis tegelikult on meil täiesti reaalselt töötavad trassid juba täna kahes siis erinevas riigis püsti. Esimene nendest on siis Valgevene, Marina Gorka nimelises linnas siis, mis asub Minskist ütleme siuke poole tunni sõidu kaugusel. Ja seal olen ma käinud nüüd juba siis 2019 aastal, kui toimus selline sündmus nagu Ecofest. Ja Ecofest siis põhimõtteliselt on sündmus investoritele ja huvilistele, ehk siis on siuke üks päev, terve pikk päev, kuhu tulevad üle maailma inimesed kokku ja näevad siis, mis on tehtud, saavad, ütleme alguses ei saanud sõita, lihtsalt oli võimalik näha, sest noh, on ütleme, sertifitseeritud ei olnud siis tehnoloogiad veel, olid alles esimesed demonstratsioonid, aga 2019 aastal sain ma ka sõita unibussi ja unicariga. Üks siis oli kõrgemal, kuskil 12 meetri kõrgusel, see oli päris äge kogemus ja unibussis oli madalamal, et mõlemaga mul õnnestus sõita ja tõesti, no, tehnoloogi ise on vägev. Ja see oli juba 2019 aastal tegelikult ikkagi päris mitmeid aastaid tagasi. Ja nüüd teine, ütleme, Valgevene endiselt tööd toimuvad, uute trasside arendused, sinna peaks tulema ka esimene kommertsi trass üle ühe järve, mida hakatakse siis turistidele nii-öelda esitlema ja lehes hakkab ka firma tulu teenima. Et suure tõenäosusega on too esimene trass, sest et see on täitsa juba nii-öelda lõpusirgel, et saaks hakata paigaldama siis trasse. Seda rääkis meile Juniski nüüd siin aasta lõpukõnes ja kui meil siin Tallinnas oli üks kuu aega tagasi oli selline suur liidrit ümarlaud, kus oli kuskil ligi 50 inimest kokku tulnud, et siis et seal samamoodi Skyworld Community juhtkond siis sellest rääkis.
Ja teine nüüd demonstratsiooni sertifitseerimiskeskus on meil Araabiühend Emiraatides. Emiraadis nimega Sharjah. Ehk siis seal kohe Sharjah ülikooli linnaku kõrval ja kutsutakse siis seda innovatsiooni keskuseks. Ja seal on meil siis tegelikult juba üle aasta, mitu aastat tagasi sai valmis esimene trass, mis oli 400 meetri pikkune ja kus on ka sertifitseeritud troopiline unikaar, trass loomulikult ka. Ning hetkel siis on valminud nüüd järgmine trass, mis on 2,4 kilomeetri pikkune. Et selle kohta ma nüüd näitan siin veidi pilte ka. Et lähmegi siis Araabiühend Emiraatidesse kõigepealt. Nii. Ja, ehk siis EUSKY katsetus- ja sertifitseerimiskeskuses Sharjah siis lõpetati teestruktuuri tõstmise etapp, ehk siis see sama teestruktuur, mida te näete siin ka praegu, algab siit kargo ja reisijate terminali juurest. Siin vasakul on siuke ehitis ja siis on siin trass paigaldatud niimoodi tugitallade vahel. Ma näitan nüüd ka mõned pildid, et siin jaanuaris õnnestus mul ise käia samuti koha peal, siis Araabiühend Emiraatides. Ja rentisime auto, mõtlesime, et sõidame, vaatame üle, kuidas seal toimub. Ehk siis siin põhimõtteliselt ülikooli linnak asub vasakul pool ja siis kohe üle tee. Paremal on siis innovatsioonikeskuseks see, mis siin mõdi nurk paistab, täitsa paremal pildi ääres selle laternast veel omakorda paremal. Et see on siis põhioone, kus toimub siuke teadus- ja arendustöö. Et see pole nüüd otseselt seotud Skywayga, ta küll õlmab kõike, koordineerimine käib. Skyway enda siis jaam nii-öelda hakkab sealt natukene edasi. Siin paistab ka selle esimese nii-öelda palmipuust paremal. Aga põhimõtteliselt siin on siuke ring tee ja nüüd ka hakata minema, keerata siit paremale, kus need autod on näha, et sõidavad, siis me läksime ka sinna. Vot siin on hästi näha nüüd see arenduskeskus, on siin paremal ja vasakul pool siin nende teise ja kolmanda palmipuu vahel asubki siis juba see esimene siis nii-öelda terminal. Nii, lähme nüüd lähemale, näed, nüüd on näha. Eelmise pildit oli näha üks terminal, tegelikult selle taga oli kohe peidus, tolle nurgalt lihtsalt ka teine, ehk siis kaks trassi, uut trassi on siis valmimas. Ja need tulevad mõlemad siis 2,4 kilomeetri pikkused, ehk siis kui täna on meil veidi alla kilomeetri pikkune trass Valgevenes olemas, siis nüüd tuleb üle kahe korra pikem trass. See tähendab seda, et me saame testida suuremaid kiiruseid, kõiki teisi parameetrid ka, mis on teatud mõttes piiratud, kui trass on lühikene. No, näiteks 400 meetrisel trassil on meil keeruline saavutada 150 km tunnis, sest trass jääb lihtsalt enne otsa. Aga ka 2,5 kilomeetrisel juba on võimalik. Et siin on siis näha ka, et see nüüd selle sama trassi siis teestruktuuri tõstmine lõpetatigi. Ja see on siis kargo ja ehk siis kauba ja reisijate veoterminal. Ja siin siis hakkavad olema siis kuni 50 tonni kaaluvad siis mudelid. Ehk siis on väiksed merekonteinerite veo siuksed mudelid. Samas on ka reisijate veomad. Ja nüüd, et näha nagu seda mastaapi, siis tegelikult siin on näha, kuidas 2,5 kilomeetrit, võt niimoodi ongi see trass ülevalt veetud. Ja kui vaadata selle trassi alla, siis allpool on näha, on tugitalad paigaldatud, see on siis nüüd nii-öelda järgmine. Ütleme, et siis esimene trass on 400 meetrine, nüüd see, mis on siin juba tõstetud teestruktuuriga, see on siis teine trass. Ja kolmas trass siis on, kus on praegu tugitalad paigaldatud. Ja võt, seal on näha ka, et need tugitalad asetsevad üksteise suhtes oluliselt lähemal, kui näiteks see siin esimene trass, kus on siis teestruktuur tõstetud, ehk siis nii-öelda teine trass. Ja miks nad asetsevad lähemal ongi puhtalt sellepärast, et suuta siis suuremaid raskuseid ülal hoida. Eks nad on mõeldud enam kui 50 tonni kaaluvatele mudelitele. Aga seal läheb natuke aega, et see teestruktuur on veel vaja paigaldada ja seejärel saab siis seal hakata testima. Et sinna tulevad siis kõik need rasked merekonteinerid, 40 jalased suured korralikud ja ka üle siis 100 reisija peale mautavad siis reisijate veomudelid. Vot. Nii, aga vaatame korra visuaalselt, kuidas hakkab välja nägema siis konteineröödude depoo Sharjahs katsetuskeskuses, et siin on siis nähagi see sama konteineri jaam ja need tugitalad, see on nüüd siis see kolmas trass,
millest ma rääkisin, kus oli näha, et tugitalad, on täpselt samasugused, asetsevad üksteise suhtes. Ja siis sellised on need merekonteinerid, mis seal siis sõitma hakkavad. Et need on päris äge. Ja mis on veel põnev, on see, et me saame merekonteinerid tegelikult transportida paralleelselt kahel poolel, ehk siis nii peal, mis pealselt pidi, kui ka trassi allpool olles. Nii, aga vaatame jah, korra veel siis, kuidas need trasse paigaldati. Et siis kui veel ei olnud seal nii-öelda seda püsti, siis on näha, kuidas need nii-öelda eelpingestatud trossrõõpad viiakse täies mahus trassi ulatusest lõppu välja, siis hakatakse järgult niimoodi kraanadega üles poole tõstma. Ja siis vahepeal, no siin on näha ka need süksed ülemineku kohad ja pöördemomendid, see hästi tunduvad suured ja sellised võimsad. Et ja siis siin allpool pildil on siis näha, kuidas kraana seal keskelt siis tõstab, et niimoodi järgult tõstetakse neid üles ja siis kinnitatakse. No võtta, tegelikult on ka hea uudis see, et neljas katsera, seda, mida mina ütlesin teile teine rada, mis oli nagu üles tõstetud raega, et selle ametlik nimetus on rada number 4 ja see, millel oli ainult tugitalad, selle ametlik nimetus on rada number 2. Ehk siis tegelikult kokku tuleb üldse 4 rada ja nagu ma ütlesin, et siis üks on juba valmis, üks on põhimõtteliselt valmis, trass on olemas, kolmandal on nii-öelda tugitalad ja siis üks trass tuleb veel. Aga positiivne on see, et võitame üldse nagu kuidas mõtestada, et järgult hakatakse sellega tegelema, ehk siis sertifitseeritakse vahetoed, siis trass ise tervikuna, siis mudelid, mida hakatakse seal kõigepealt katsetama, ehk tegelikult enne kui saadakse sertifikaadid, tuleb sõita kusagil sadu tuhandeid, mitu sada tuhat kilomeetrit trassi peal nüüd edasi tagasi, et kõik parameetrid oleksid 100% kindlalt fikseeritud, katsetatud. Et see on tükka oluline. No nii, liigume edasi teise osa juurde. Ja tere tulemast siis uude ajastusse. Tõesti, Skyway on täiesti uudne tehnoloogia. Nagu ütleb ka doktor Anatoli Niske, et lähimad konkurendid on enam kui 10 aasta kaugusel, et mida analoogset üldse suudaksid välja töötada. Meil on täna siis tegelikult juba trassid toimivad, mudelid toimivad. Ja loomulikult me ootame samamoodi endiselt uudiseid, et kusagile juba hakatakse ka reaalselt kommertsprojekti ehitama nii-öelda, et kopp maasse saaks. Seda on ju Niski kisenud, et lepingud ja allkirjastatud dokumente on oma jagu mitmete trasside osas erinevatel kontinentidel. Lihtsalt see protsess võtab kõik meeletult aega, et see saaks lõpuks nii-öelda sellisel kujul, nagu te siin täna näete, inimesed sõidavad, reisivad. Ja ühel hetkel, kui see kätte jõuab, see on see väga üllas nii-öelda ja väga, väga õnnis hetk. Aga võt, siin on sellel slaidil, nii-öelda pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna, mulle meeldib alati rääkida sellest, kuidas me saame Skyway puhul, ükskõik kui me võtame täna alternatiivid, olgu selleks teisel tasandil monorail või siis on Hiinas on erinevaid tehnoloogeid. Saksamaal on Wuppental näiteks. Siis tegelikult teiste tehnoloogiate puhul on see, et me saame kasutada ainult ühte rööpa nii-öelda paari ühepealselt, nii-öelda sõita siis kas rippuval kujul või siis rööpa peal. No monorail sõidab näiteks rööpa peal, Wuppental näiteks ripub. Skyway puhul on aga see nüüd oluline mõista, et me saame tegelikult kasutada mõlemat trassi poolt. Me saame olla nagu kantud pildil, sest et tegelikult on ju välja töötamisel praegu ka ülikiire transport. Sisetingimustes on ta katsetatud, välitingimustes on vaja lihtsalt trassi enam kui 20 kilometrit pikka, et saaks nii-öelda jällegi kiirendada, säilitada kiirust ja siis pidurdada, aga kiirused jäävad kuni 500 kilometrit tunnis. Ehk siis väga kiire transport tuleb siis meil ka see ülikiire. Ja põhimõtteliselt ongi, et see võib olla siis ekspressliin, mis sõidab trassi pealselt, ei tee peatusi vahepeal või teeb väga üksikuid peatuseid ja trassi all sõidab näiteks selline, nagu ongi siin toodud välja unibus, mis siis viib inimesi, ühesõnaga teeb tihemini peatuseid, sest et unicarid, unibussid, nende tipkiirust on siis kuni 150 km tunnis. Ja ongi mõeldud siis linna siseseks transportiks või siis kõitame lühemad maad distantsid ja pikad maad, linnavahelised trassid, riikide vahelised trassid, need saab lahendada kõik siis ülikiire transportiga.
Nii, aga loomulikult tekib küsimus, miks Skype, miks mitte kasutada midagi muud, äkki on midagi muud. Aga ma ütlesin, siis tegelikult ega väga palju variante ei ole. On need, mis on tänaseks välja ehitatud nii-öelda on kasutuses, mis paraku ka jäävad ajale jalgu väga mitmetes mõistes. Esiteks ressursi osas juba, sest et enamus transporditehnoloogia, kas või võtame, ütleme monoreili või maaglevi või siis Hyperloop näiteks, et nende kulu on 10, kuskil cirka 10 ja enam korda. Ehk siis nad on kallimad enam kui 10 korda võrrelde Skywayga. Skyway kilometri maksumus jääb ligikaudu sarnaselt trammi tee maksumusega ja seal alates seal ütleme 3-4-5 miljonist dollaris kõik sõltub, kas on tasanema, kui kõrgele trass tõstetakse, palju mudeleid kasutatakse seal, kui pikk trass on, kui keerukas on see nii-öelda trassi koridor, et seal on hästi palju aspekte on, millise disainiga näiteks tugitalasid soovitakse ja nii edasi. Et see kõik määrab sellise kulukus astme. Aga suures pildis jääb siis sarnaselt trammiga. Et esimene punkt, miks Skyway olekski siis innovatsioon. Et meil, no kui me juba vaatame seda pilti, siis kogu see tugitalade, kui ilus ta välja näeb, see on nüüd siis Dubais tegelikult, või tähendab Sarjas Dubai lähistel, siis innovatsioonikeskus on ka reaalselt näha, juba 400 meetsel trassil juba on sellised siis tugitalad. Ta näeb ilus välja, ta on stiilne, ta on kiire, nagu ma ütlesin, 150 linnade vahel, 500 km kuni 500 km tunnis linnade vahelisel transportil, 150 linna siseselt. Ta asub teisel tasandil, ta on eelpingestatud trossrõõbas, ehk siis kui me võrdleme näiteks sellegi monoreili või teiste sarnaste lahendustega, siis tugitalade asetsemine üksteise suhtes on oluliselt kaugemal kui teistel transportivahenditel, ehk siis me kasutame võimalikult vähe siis maala, jällegi enam kui 10 korda vähem me kasutame maad, kui noh, kõik, mis asfalt teel või raudtee teid kasutades ja nii edasi. Ehk siis tegelikult see tähendab seda, et trassi all on võimalik siis ka taimedel kasvada, kõnni teid rajada ja nii edasi. Võt, siin on ka jälle näha, see on nüüd pilt siis Valgevenes, Marina Gorkas, kus siis teisel tasandil sõidab siis Unibus. Ja no, ta näeb juba väga, väga šef välja. Ja siis 2019 aastal, see on nüüd minu enda tehtud pilt, kui ma käisin siis Ekofestivalil Valgevenes, Marina Gorkas. Ja võt selle sama unicariga, mis asub seal teisel tasandil, trassi keskel veidi vasakul, siis sellega ka õnnestus sõita. Et tõesti, see oli lahes väga sujuv, müratase oli madal ja vaade, no, vapustav vaade lihtsalt üle kogu selle territooriumi näed, põhimõtteliselt üle puude saab minna, see on väga ämmastav, et see on hoopis täiesti teine feeling. Ja loomulikult innovatsioon, nagu ma olen ka korduvalt maininud, on siis eelpingestatud trossrõõpas, mis on siis põhimõtteliselt sellised eelpingestatud trosside vihud, mis lähevad siis reilside sisse, see täidetakse spetsiaalse täidisega, et summutada müra, et need oleksid seal tugevalt kinni. Seal läbi selle sama trassi on tegelikult võimalik viia ka plastikkõrid, läbi mille omakorda saab siis tarnida näiteks vajalikesse kohtadesse elektrit, kiiret interneti, ehk siis üks kommunikatsioonid on samuti võimalik läbi selle enda trassi nii-öelda toimima panna. Ja siin on siis näha veel üks pilt teise nurgalt. Ta näeb tõesti, ta näeb hea välja ja ta on igapidi väga kaasaegne. Nii, nüüd jõuame ökoloogia juurde. Ja ökoloogia puhul loomulikult, no esiteks on siis linnastumine, mis toimub. Hiljuti ka raadios kuulsin, et jällegi suunatakse võimalikult palju inimesi linnades elama või no inimesed kolivad lihtsalt vähemalt enamus ajast, sest et linnades asub töö, ütleme, sotsiaalne elu võibolla enam ja need asja, aga see kõik põhjustab teatud probleeme. Eriti arvestas seda, et tänane majanduslik olukord inimeste on ikkagi piisavalt hea, et iga autojuht või iga auto, ütleme, juhi luba omav inimene üldiselt ka autot omab, sest et neid saab ju tegelikult väga soodsalt kätte. Ja kuna rahvaarv linnades pigem kasvab kui kahaneb,
siis tekivad näiteks liiklusummikud. Ja see ongi siis esimese tasandi peamine probleem ja täna kõik ka arendatavad uued tehnoloogiad, ütleme kõik need ise liikuvad bussid, autod, elektritõukerattad, tavalised rattad, igast rulad on, olen näinud ise, kuidas kiivritega sõidavad kiivri peas elektrirulaadega, et kõik see tegelikult ikkagi toimub esimesel tasapinnal, ehk siis nii-öelda nagu me oleme täna harjunud liiklema, samamoodi jalakäijad. No järgmine punkt ülevalt paremalt vaadates pilti on muidugi siis sadamate ehitamine, kaide ehitamine, et saaks kaupa tuua. Hiina näiteks üle kogu maailma väga jõudsalt arendab. Ehitataksegi rannikolale, kohe uued sadamad, need on väga suured alad, et kõik konteinerid mahuksid ja siis sinna tulevad veoautod, kes hakkavad siis transportima neid laiali. Ehk siis toimub laevade, laevupidi ja veoautodega hiljem. Aga no veoautode näiteks keskmine kiirus jääb seal 20-30 km tunnini, sest et esiteks on liiklus jälle, millega me arvestada kohustuslikud pausid ja kõige lisaks on siis ka juhid, nii-öelda, kellega tuleb arvestada, aga Skyville näiteks pole juhte, et see kõik toimub automatiseeritult, kaugelt, see on tark siis süsteem. Siis eraldi kabiinis kedagi, kes vaataks oleks seal roolis nii-öelda või kangide taga, teda ei ole. Ja Skyway puhul me saame näiteks, on meile pakutud ka lahendus, et on võimalik näiteks merepinnale viia isegi kuni lausa 5 kilomeetri kaugusele ehitada sellised spetsiaalsed platood. No sarnane nagu naftapuur tornitena tehakse lihtsalt oluliselt suurem ala, kuhu siis saavad laevad tulla, randuda korraks, tõstetakse kaup maha platoodele ja sealt tuuakse omakorda mandrile siis juba Skyway tehnoloogiabil. Ja selline olukord. No võt, linnastumisest ja rahvaarvu kasvust räägib ka see pilt väga ilmekalt, sest et neid nüüd mehi, kes siin mütsidega on, see on siis Jaapanis tehtud pilt, et neid kutsutakse pusheriteks, ehk siis lükkajad eesti keeles ja lükkajate siis ülesanne on siis viimased inimesed, kes nii-öelda ära ise ei suuda ise rongi peale minna või metro peale lükatakse jõuga sisse, et uksed läheksid kenasti kinni ja võimalikult palju inimesi siis saaks edasi liikuda. Aga kuna Skyway puhul meil on, nagu mennud siin ka, tark süsteem ja teiseks meil on siis sellised eraldi peatused, see kutsutakse sellisteks, ütleme, nad on nagu hooldusjaamad. Igal suuremal trassil see kindlasti saab olema, kus siis on teatud ports, masinaid, unibusse, unikaare, ülikiired unibusse, on siis seal ootel ja kui tuleb tipptund ja nõudlus kasvab, seda jälle registreeritakse ära inimeste arvu järgi, siis vastavalt nõudlusele tullakse siis hooldusjaamast, tulevad siis mudelid põhitrassile ja hakkavad samuti teenindama inimesi. Ehk siis teoreetiliselt on võimalik lausa iga 3 sekundi tagant saata uus mudel jaamast välja. Küll aga no, loomulikult tuleb arvestada inimeste peale ja maha tuleku ajaga. Ehk siis no, kusagil 30 sekundit kuni minut võiks olla, aga iga minuti järel ütlema on siis võimalik, et läheb järgmine mudel uus tuleb, üks läks ära, kohe on uus ees. Ja niimoodi käib see, siis sellist olukorda tegelikult tekima ei peaks. Eriti kui me arvestame, et Skyway arendab välja ka üle 100 inimese korraga peale nii-öelda mahutavad siis mudeleid. Nii et läbilaske võime, esiteks nõudluse põhine transport, teiseks läbilaske võime on kõrgem isegi kui metroodel. Ja no, loomulikult CO2 emissioonide õhku paiskamine, ehk siis Skyway täielikult toimib elektrijõul, elektrienergiajõul ja ei toimuvad sellist pilti nii nagu 19. sajandi enne seda transporditehnoloogiat kõik toimisid, ehk siis sisepõlemismootoreid ei kasutata. Ja üks asi, mis energiakulu nüüd oluliselt vähendab, on see, et meie kõik mudelid on maksimaalselt voolujooneliselt disainitud ja lisaks disainile siis puudub ka ekraaniefekt. Ehk siis tuul saab vabalt minna mudelialt läbi, relsidalt läbi versus siis auto näiteks, mille puhul tekib ekraani efekt, ehk siis kui ta sõidab asfalti peal, siis tuul vabalt asfalti nii-öelda auto all ja asfalti vahel, tema auto ja asfalti vahel lihtsalt olevast siis vahest ei saa siis läbi minna, ehk siis tekib sinna ekraani efekt ehk tuule takistus ja siit tulenevaltki siis ongi üle veidi alla 10 korra tegelikult on siis tuuletakistus väiksem, aga kui tuuletakistus on nii palju väiksem, see tähendab, et ka energiakulu on oluliselt madalam.
Mis veel ökoloogia puhul on oluline märkida ära on see, et kui me täna näiteks ehitame raudteesid, siis ütleme tasasel maal, nagu Eestis meil, mis on vaja teha, on vaja kõigepealt esiteks teha plats täiesti puhtaks kogu siis rajatava tee ulatuses. Ehk siis sellepärast toimuvad ka näiteks sund võõrandamised, võetakse maju ära riigi poolt nii-öelda. Ja või rajatakse siis teid ühesõnaga niimoodi, et on vaja metsad kindlasti maha võtta, siis on vaja, kui nüüd ütleme see tee ise on tehtud puhtaks kõikides takistustes, siis tuleb hakata kaevama. Kaevatakse ligi 7 meetrit sügavust, siis seejärel tekivad kaevandused kusagile metsatuka taha, kus tuuakse täidis. Ja see täidis, spetsiaalne täidis, tugev täidis peab olema selleks, siis pannakse sinna 7 meetrisse kaevatud siis trassi nii-öelda raja täiteks ja see järel alles hakatakse katma siis nii-öelda relsidega, et see trass peaks vastu. Relsid eluiga ise on kusagil 25 aastat, sõltub kuni seal 30 aastat, vahest 40, et natukene sõltub materjalist. Skyway puhul on näiteks öeldud 50 kuni 100 aastat, ehk siis Skyway enda relsi eluiga on samuti ligi 2 korda pikem. Ja noh, ütleme, mis veel on raudteede puhul, kui me vasakud poolse pilti, siis tuleb teha turvaala täies ulatuses, see on asfalteeritud, tavaliselt seal paari meetri laiune. Siis on eraldi aiad vaja teha, sillad on vaja ehitada ja tuktid. Et see on hästi suur töö ja ressursirohke töö. Skyway puhul me saame tõsta ta isegi piisavalt kõrgele, et põhimõtteliselt meil on vaja nii-öelda puhtaks teha ja tugevdada. Ehk siis sügavusse kaevata ainult siis tugitalade vahetu ümbrus ja alune ja me saame tõstada ka 50 meetri kõrgusele, tegelikult lausa kuni 100 meetri kõrgusele, ehk siis põhimõtteliselt ka metsad ei jääks takistuseks, kus oleks vajalik lihtsalt mida kõrgemale me tõstame trassi, seda kulukam see on. Ja paremal pool on siis näha rongi ja mis on siis Skandinaavia maades, ütleme Kesk-Euroopa, kus on hästi mägine ala, et seal on mägede õhkamine, väga suur tööstusharu, miljardi tööstusharu. Ehk siis toimubki siis põhimõtteliselt mägede õhkamine dünamiidi abil, et rajada siis teid. Aga jällegi Skyway puhul me saame ta linnulinnult tuua siis ühes punktis teise. Ja ei ole järved, jõed takistuseks, et ka esimene siis trass Valgevenes, ka komerstrass tuleb ka siis üle ühe järve, nagu ma mainisin. Nii kolmas punkt, väga oluline punkt on turvalisus ja Skyway esiteks on turvaline juba selle poolest, et me asume teisel tasandil. Meil puudub igasugune kokkupõrkamise oht esimese tasandi transportidega, transportiliikidega või vahenditega. Olgu neileks siis jalakeed, autood, veoautood, noh tegelikult täna toimub, eriti Eesti mastaabis toimub kõik põhimõtteliselt esimesel tasandil, ka rongid, trammid. Et nendest kõigist me asume kõrgemal, ehk siis puudub kokkupõrke oht ja üle 90% rohkem turvalisust loob juba ainu üksi see aspekt. Ja noh, kui me räägime mudelist endast ja trassist, siis meil on loomulikult, ta on nagu põhimõtteliselt nagu ämblik, ehk siis ta kinnitub nii kõvasti sinna külge kinni. Kunagi oli algusaegadel oli kõiks õnnetus Valgevenes, kus sõitis, noh, sellemise trass oli madalamal. Testrassid ei, seal ei arvestata lihtsalt sellega, selliselt kõik, noh, ütleme, testrass oli madalamal, nii nagu meil on üks trass peagu praktiliselt nagu vastu maad, jääb seal 1,5 meetrit vahet, siis see, mis ma algus näitasin ühte pilti, mitte nüüd Ökofesti pilt, see trass oli juba kõrgemal, seal poleks sellist ohtu, küll aga oli veel üks trass, mis oli paari meetri kõrgusel, ütleme 3 meetri kuskil, ja sinna ette sattus traktor, kes kogemata sõitis ette ja toimus siis kokku põrge, ehk siis unibus sõitis traktoriga piini sisse. Õnneks siit kõik terveks nii-öelda, no unibusis on keelagi sees, aga traktori juht ka, samuti sattus küll aeglasse, aga ei ikkagi sai terveks. Ja aga jutu moraal oli see, et see kabiin ise oli kergelt nihkes, trassil, ta oli kergelt nihkes ja suutis edasi tagasi kenasti ikkagi liigelda. Ehk siis ta ei kukkunud kuhugel ära, ta ei kukkunud küljest midagi. See näitas juba iseenesest, et kui tugevalt on kinnisel. Ja siis meil on muidugi oma ratasmootorid. Ehk siis kui me võtame näiteks kaabliautod,
cable car'iks kutsutakse neid ja neid on näha meil näiteks USA kuurortides. Tean, et noh, üle kogu maailma on ka paigaltatud, neid olen ise näinud Vietnamis, Phuoki saarel, seal on üks maailma pikim seda trassi. On, ma ütlen, kuidas Eesti kes oli, noh, cable car põhimõtteliselt. Ja kaabli auto siis nii-öelda. Ütleme, olen ka Rumeenias näinud, tean, et Ameerikas neid on, Venemaal on neid paljudes riikides, see on üks ka populaarsemad, mis tänapäeval ka paigaldatakse, sest et on iseenesest lihtnad, on ka tugitalad, tross, aga nüüd seal on see nüüd, et iga trassi alguses või siis noh, lõpupoole seal tuot ühes otsas on suur ratas, selline suur mootor, mis keerleb ja veab trassi siis, ehk siis see trass liigub. Ja, aga mudelid ise on kõvasti kinni. No muidugi keskmine kiirus jääb seal jällegi 15 kilometri juurde, kuskil 10-15, eks ta on hästi aeglane turistatraktsioon. Aga Skyway puhul nüüd on meil igal mudelil oma ratasmootorid, ehk siis trass püsib kogu aeg paigal, aga ratasmootorid veavad siis mudelit edasi. Ja siis need töötavad siis elektriajamil, ehk siis meil on ka akud ja nii edasi. Nii. Ja siin on näha siis automatiseeritud intelligentne süsteem, pilt selles, kuidas ta näeb nii-öelda välja, kui vaadata arvutekraanis teisel poolt, ehk siis põhimõtteliselt skaneeritakse kogu aeg ümbrust konstantselt. Kui tekib mingi objekt tee peale ette, nii nagu testis ka doktor Anatoli Niski seda, madalamal trassil, mis on seal paremal pool näha, enne seda maja näha, siis asub see tugitala ja ühesõnaga trass on madalamal, et seal ta testis niimoodi, et mudel sõitis, ta pandi sõitmise režiimile, ta jooksis mudelile trassile nii-öelda ette. Ja junibus siia seisma. Ja nüüd emba kumba poole hakkas Junitski liikuma, siis hakkas ka junibus järgi sõitma talle või siis tagurdas. Et selles suhtes, et kogu aeg pidevalt 360 graadi skaneeritakse ümbruskonda. Ja samuti siis ka sise nii-öelda kliimat vaadatakse. Kui ka peaks midagi näiteks ratasmootoriga juhtuma, no me ei saa välistada, et midagi juhtu, ikka võib juhtuda sellised asjad, mingi seade või midagi ütleb üles, siis tegelikult, kuna ühel trassil on palju samasuguseid mudeleid, et teatud ajad nad sõidavad, siis neil on igal seadmel, olgu see unibus, unikaar on ees ja taga sellised elementid, mis siis klapivad üksteisega ideaalselt, ehk siis nad saavad üksteis kas tõmmata või lükata siis teenindusjaama. Kui on näiteks see ka ei tööta, siis igas seadmes või igas mudelis on istme all, on selline spetsiaalne attribuut, mis kinnitatakse sellise konksuga ülesse sinna, sellise aasaga niimoodi ülesse konksukilge ja siis käivad käib siis see rihmad käivad ümber keha ja saab lasta niimoodi pehme maandumisega alla. No nii, ma usun, et te olete ka filmides näinud, action filmides kindlasti, kuidas minnakse kas katusele või laskutakse, et sarnane tehnoloogia siis on kasutusel. Ehk siis me saame, see ongi võibolla, kui on ülipik trass, kus jõuaks alles mitme tunni pärast teine mudel näiteks sinna kohta, et siis saab kiiremini laskuda alla. No ja kui võtame nüüd turvalisuse tänapäeval troopilistes maades, et kuidas seal sõidetakse, et siis Skyway igal juhul on oluliselt turvalisem. Nii, kallid kuulajad, tore on teiega siin olla. Täna me jõudsime 3 punkti kajastada. Järgmisel korral me räägime järgmistest punktidest, sest et täna oli lihtsalt pikemalt juttu ka alguses. Et 7 punkti meil kokku on. 3 ma olen rääkinud, jätame meelde, järgmisel korral jätkame siis uuelt nüansilt. Oi. Ma näitan need mõned trassid veel, et see on näiteks Hiinas, on selline trass olemas. Siis see on see Wuppertal, mis oli Berliinis, millest ma rääkisin. Siis meil, siin on monorail ja siis Skyway võrdlus. No juba näiteks see, et raja pikkus on Skyway puhul on põhimõtteliselt ongi plaanis luua selline võrgustik, mis koosneb sadades tuhandetest kilometritest, ehk siis kogu kontinentide peale igale poole saab reisida. Tipkiirused linnade vahel 150 kilometrit, ise sõitvad autod, traffic interval ongi siis liiklusinterval, ehk siis kui kiiresti saab põhimõtteliselt uus mudel startida jaamast. Ja sellest tulenevalt ka siis läbilaske võime, mis on kuni 500 000 reisijad päevas, võrreldes siis monoreiliga näiteks, mis on 137 000. Ja siin on siis monoreil veel. Selline on, need on hästi massiivne, et jälle kui võrdeme Skywayga, siis oluliselt massiivsem.
Ja tegelikult ligi 100 aastat tagasi üks kunstnik ja visionäär kujutas ette meie tulevikku 100 aasta pärast, ehk siis enam-vähem tänast päeva. Ja juba siis oli see mõte, et tuleks kolida teisele tasandile, et elu sinna läheb, et eks see võtab veel aega, et see selliseks mastaapseks ja suureks struktuuriks läheb, aga kui me mõtleme seda, et ega kui see liiklus tihenemine ikkagi toimub linnades, siis meil ei ole võimalik maju maha lihtsalt lammutada, et teha teid laiemaks. Meil on suuremates linnades on ka metrood juba olemas, ehk siis maal on transport, on esimese tasandi transport ja nüüd siis järgmine loogiline samm ongi tegelikult kolida teisele tasandile. No nii, on tore olnud teiega siin vestelda. Järgmine veebinar meil toimub siis täpselt 2 nädala pärast, 28. märtsil kell 6 meie aja järgi. Vaatame vahepeal, kas on ka küsimus olnud. Jaa, Susanna on küsinud, kas Ecofest toimub sellel aastal. Väga hea küsimus. Just jaanuari kuu lõpp jah, või veebruari algus, siis kui meil oli Ümarlaud, liidrit Ümarlaud, kus minest enne korra mainisin, et 50 inimest, kes Tallinnas koha peal kuulamas, kui juhtkond käis kõnelemas, informatsiooni annamas, siis öeldi ka, et Ecofest suure tõenäosusega toimub sellel aastal. Ta toimub nüüd mitte Valgevenes, vaid siis Araabia Ühendemiraatides. Ehk siis seal samas innovatsioonikeskuses ja kui see välja hõigatakse, siis kindlasti soovitan teil tulla kohale, broneerida see aeg endale, kellel vähegi võimalik on, eriti ka, et investorid ja suurinvestorid, siis see ava peale silmi, te näete trasse, saate sõita suure tõenäosusega seal, et see on kindlasti väga-väga vahva päev ja näete ka ökomaja, mis on tegelikult praegu juba täielikult rohelisusse kaetud, et vapustav. Et mida kõik on suudetud selle ajaga teha. Võt, aga ei tea, kas kellegil on veel küsimusi. Et kui rohkem küsimusi ei ole, et saate alati neid küsida uuel webinaril, et kui hetkel rohkem küsimusi ei ole, siis mina omalt poolt lõpetan. Soovin teile ilusat nädala jätku. Olge ikka positiivsed. Teame küll, et elu läheb pärast kallimaks hetkel ja võib-olla keerulisemaks kohat, aga püüame toime tulla. Ja üheskoos me saame kõikidest raskustest läbi, ehk siis ikkagi oleme vaprad, tugevad, hoiame tervist ja kõikidele palju edu. Ja loomulikult külastage ka meie isikliku veebikabinetti, siis kus te saate lugeda kõiki värskeid uudiseid, tutvuda dokumentidega ja teostada ka investeeringuid ja näha ka kampaaniad. Ehk siis tegelikult ka praegu on üks kampaania käimas, mida ma kindlasti soovitan osa võtta, et minge ja vaadake, uudistage. Nii et kõikidele.